Hamuna kalongan tauji mamuse noaeng mangida akka masukan nabui tajalo taringot tu jamita pertanyaan dihita nagabi epistel di mingguta di tanggal 7 Agustus 2022 turpuktai imana di enetsian Matius bindu 24 ayat 45 sahat rodi ayat 50 sada. Nungata jaha turpuki nungata kas di bahan judulna di Bibel tai dungo mahamu. Dalam bahasa Indonesia berjaga-jagalah. Hamuna kadongan taingot do muluta jaha evangelium sian si Matius nasinuraton si Matius dibagi imana manang dikelompokkan imana do sudena sinuratna itu 5 kelompok manang bagian besar inti-inti pokok pemberitaan isarana na parjulu ima jamita didolok bagian na paduahon ima parsuruon tuaka sisian ni Tuhan Yesus bagian na patuluhon ima taringot tuaka upama taringot tu harajaon ni debata na bagian na papaton ima aturan-aturan di jemaat aturan-aturan baru di bagian palimahon ima pangajarion nang akapoda nang akabarita taringot tu haroro ni anak ni jolmai manang ari parpudi manang ari parhuman jala turpukta ima di bagian napalimahon akka pangajarion akka barita adong dotong di sinang akka upama taringot tu haroro ni Tuhan Yesus Kristus napadualihon haroro ni anak ni jolmai dari parpudi manang didokmai ari parhuman. Hamun akka dongan modo tataringoti ari parpudi haroro ni anak ni jolmai haroro ni debata marhite Yesus Kristus nalaho manguhumi saluhutna taingot do adong piga nama cai takas ikon ingotota ngaparjulo ia haroro ni ari parpudi ia haroro ni anak ni jolmai ia haroro ni ari paruhumani ima sada kepastian nunga pasti ikon roh holani namangihut partikian taringot tu haroro ni ari parpudi danga dong namamboto jala haroro ni ari parpudi nunga di patorang moluta jaha di turpuk tahun ima partikian nasobinoto ni saluhut tetapi satu kepastian naikon rodo ari parpudi alani ido di tonahon di turpuk tahun asa dungo mahamu. Sebab itu adalah satu kepastian maka berjaga-jagalah. Tetaplah setia. Toktong mahamu benget marhaporseaon mangulahon hombartu ulaon napi nasahat tuhamu. Jadi di turpuk tahun taidado tanggung jawab. Sada tugas, sada ulaon napi nasahat tunaposona. Melutakas tapai hutihut nakin turpuktai dua ma di si idauta ima naposo haposan dohot naso haposan naburju dohot najahat didok imana di ayat 45 martua do naposoi namangulahon songoni didapot indukna di haroronai hamuna kadongan sian mulana di surat Evangelium Matius dia menghadirkan dua golongan ini secara berkelanjutan yaitu mereka yang mencari kerajaan Allah yang merindukan kerajaan Allah dohot mereka akan nasida di golongan kedua parjahat naso makalomohon harajaon ni debata akan nasida namangalului ulaon jala akka nabui sifat paun nasida lahum manegai akka
domba-domba akkana porsea tu debata. Di bagian na parjolo dihadirkan Evangelium Matius do tuhita ima akka majus. Alai di bagian-bagian berikutnya dihadirkan do tuhita ima perkataan-perkataan keras Tuhan Yesus menegur orang-orang Farisi, ahli-ahli Taurat. Jadi bagian itu sudah kita temukan sejak awal. Na poso na burju akana maka porsiai maka lomohon harajaon ni debata, na marmahani akka biru-biru ni debata, na marasini roha tu akka biru-biru ni debata. Alai adong mamuse na poso na jahat na takkang naso maka lomohon harajaon ni debata, naso marmahani akka biru-biru ni debata. Jala diturpuk taon taida may na poso na mangulahon ulaon na hombartu tona ni debata, tona ni indukna doh na poso na marlenga-lenga naso mangulahon hombartu lomo ni roha dohot ulaon nang pinasahat ni indukna tuibana. Sadana arga dihita hamua kadongan sian turpuk taon. Boido sahalak na burju di mulana, alai dang burju di ujungna. Boido sahalak na takkang di mulana, alai perlahan-lahan sesuai dengan perjalanan waktu gabe na burju doibana muse. Sian turpuk taon idauta ia haburjuoni dang berperiodik manang turun naik. Alai haburjuoni hasatiani ikon manok tong doibana. Na oddo menurut kami masukan naumarga di turpuk taon. Semua orang bisa berjaga-jaga, tetapi siapakah yang berjaga-jaga terus menerus setiap saat, tetap setia setiap waktu? Boido hita saluhutna dungo, alai ise donatahan dungo sahat rodi ari parpudi. Taingot do dinamartangi yang Yesus ditadikon akka sisianna tarpudum donasida. Modum donasida. Dinamartangi yang Yesus mangulahi modum do penasida. Sahat diharoro ni nalaho manakkup Tuhatta Yesus Kristus didok dungo mahamu. Godaan dunia, godaan portibi. Nunga porsea hitanian alai perjuangatta marhite turpukon buado marha porseaon manoktong sahat rodi ujungna. Di sido alana daktaboto harorona. Daktaboto tikina maka dibutuhkan kesetiaan, kebaikan itu setiap saat. Jadi akana poso ni debata, akana poso sihaposan toktong doi mana manoktong di ulaun nadenggan di setiap saat diganup tiki saat rodi ujungna. Alai adongdo na poso di son sai hira na burju di mulana idaon. Alai sasitongna dia adalah orang munafik, dan orang-orang munafik tidak bertahan dalam perbuatan baik. Sebaik-baiknya orang munafik melakukan perbuatan baik menurut dia, pada akhirnya akan dapat dibuktikan, dinyatakan bahwa apa yang dia lakukan itu hanyalah sebuah kemunafikan, karena dia pasti tidak akan bertahan pada akhirnya. Ide benda didok di turpuk taon. Dungi Roma induk nina poso ondeng di ari naso panagamanna jala disa di hari naso pamotowanna. Jadi ago onna maibana las lehononna matuibana tohap ni akka pangaci. Nah, di Evangelium Matius takas do taida akka pangaci. Orang-orang munafik yang kelihatannya baik tetapi tidak mungkin bertahan dalam kebaikannya. Alai halakna burju marroha, halakna yas marroha, manok tong doi dihaburjonna sah rodi ujungna. Maka perenungan yang paling penting dari nats kita ini, bisakah aku setia hingga akhirnya?